O'n i nôl yn y gegin nawr gyda Dan. Felly, Dan, ni'n barod wedi paratoi twrci. Twrci chydig bach yn wahanol i'r arfer sydd draw fyna edrych yn hyfryd. Yndi, a lot llai waith yn y bon i gwcio. Lot llai waith. Llai amser, barod i fynd. Barod i fynd. Felly, mae eisiau i ni gael grefi a llysiau a bob dim i fynd gyda'r twrci nawr. Just llysiau go syml de. So, nhw'n ni paratoi fel panas i rostio, moron i rostio. So, go gloi, oce? So, torrwch y gwylod bant, a'r tops bant, just wedi pilio. A ni hanner wedyn. Ti'n tynnu'r canol allan, so mae'r... Dim ond bod y panas yn fach, bod nhw'n iawn i fita. Os maen nhw'n panas anferth... Mae'r tu fewn gallu nhw'n galad, ydi? Tan pryd maen nhw'n cael ledu, ie. So, bach o olew, sta fi fan hyn, olew llysiau, okay? Pidwch yn defnyddio olew olewydd, neu'r extra virgin stuff, mae hwnna'n milosgi, okay? So, just olew llysiau, jyst i rostio yn y tray. Dwi'n modd o panas yn o'r llysiau gorau gen i di rostio. Panas gyda mel sy'n neis. A mae'r creisio'n panas. Beth ni'n paratoi nawr. So bach o moron, a ni hanner hefyd. Os ydy'r moron yn fawr, torrwch yn hanner. Os ydyn nhw'n fach, jyst twylwch yn mewn yn cyfan. Mewn yn gyfgynion go gloi. So tops o'r gwylod bant. Sym eisiau bod yn gormod o ffyst o hwn. Dwi'n dyfalu bod nhw oddeutu'r un maint, bod nhw'n cwcio ar un pryd. Tebyg iawn. Wnaeth y moron gyginio bach yn bwy araf na wnaeth y panas, ond dim ond nhw digon fach. Sy'n mots o gwbl. So bant yn nhw, a ni hanner. So mewn y rhain, ysgwyn nhw'n bwyty. Twt rhag o'r olew. So wedi gorau chyddio yn gyfer gwbl efo'r olew. Ie. Cam nesa, bydd ni'n mynd dod i bach o mel. A ti yn fach, e? Bach o mel ar ei benna. O'n i ddim yn gwybod bod Dan yn gwybod. Di'r slot yn just nesa. Cyfrydach nawr, saws soi. Bach o saws soi yn hytrach na halen. Wneud hwn helpu fe i garmeleiddio. A chi'n cael blas da iawn tra bod nhw'n rostio. Chi'n cael yr edges fach yna sy'n cael yr adi. So, twtio saws soi yn nhw. Yna hwnna. Ysgwyd yn bwyty. Mae hwnna'n barod am y ffwrn wedyn. Hanner awr, 180 gradd, barod i fynd. Mae'n posib i hwnna efo'r cig, pa mor cig i fewn? Efo'r cig, ie. So, cwpl o llysiau dyn ni farw fan hyn. Just bach o cennin, bach o cabbage, a bach o Brussels sprouts i slisio'n tenau. Just mewn â nhw. Slisiwch nhw'n tenau, gywch bach o amser, a mewn â nhw. Gyda tyma bach o menyn, bach o pupur, bach o halen. Llysiau'n barod i fynd, oce? So, ein grefi ni i orffen, bach o rhi tenau. Be stafi mewn fan hyn yw bach o'n... Be ma' nhw? Bysgoton y mas. Right. Just darnau bach o twrci sydd o bant, tra bod ni'n llenwi fe, os oedd unrhyw offcuts da fi, mewn â hwnna. Wynwn sy'n cyfan, jyst i berwi lawr a twtio taim. Ti torri'r wynwn sy'n na, trwli fe mewn, gadwch chi'n cyfan. Dim ond bod y crôn i tynnu'n bant, hwnna'n barod i fynd. Sdim ots os nhw'n haros mewn i chi weini fe, neis iawn i fita. So, yr unig peth ni mo'n neud â hwnna, yw jyst i tywhau fe chydig, so bach o dŵr a blawd corn at ei gilydd. Cael gyfeiriad, dwi'n defnyddio blawd corn yn aml. Yn dweud gormod iawn, yn rhy de weithiau, neu ddim yn digon yn anodd ffeindio... Just adiwch yn ar y deg, chi'n gwybod pan ddawaith i gilydd, pa mor drwchus chi'n moyn. Os chi'n gorneud e, bach o dŵr at y fe, a chi'n dywa yn ôl, oce? So hwnna'n barod i fynd. So cam nesa yw torri'r twrci. Dyma ni. Right. Y pwysa. Pwysa yma. Mae hwn yn anamlwg yn haws i dorri na twrci arferol. Sdim gwastraff. Efo'r asgwr na... Sdim gwastraff yn fe. So, ni torri fe yn eitha drwchus, oce? A faint o hynny'n bwydo, y darn yna, sy'n ti'n gweud? Bydde hwn yn bwydo tua 8 i 10 person, a un fi'n bersonol, licen torri nhw'r ffestican fach twrci, so chi'n cael bach mwy drwchus, oce? So ar y blat, gen i un darn. Oce. O, hyfryd. Darn fach arall. A sgwffin yn ei gadw nhw. So wedi swffio. Oce, gymer ni plat nawr. Si weini hwn. Gen i bach o'r llysiau. Dwi'n gael ei swpar heno. Gen i'n blat ni bach o'r llysiau werth. Nes ti goginio hwnna mewn olew llysiau hefyd, neu olew olewydd oedd hwnna? Menyn. O, menyn. Mae'n disgwyl ar ôl y calon. Bach o fenyn. Oce. Mae hwn mor sydyn yn mynd i. Mae'n yn twrci ni. I gymaru, llysiau'n gyflym i wneud, mae y twrci wedi eitha cyflym i wneud. Ma fe. Mae'n lai mewn 2 awr di. Ti'n bysten ni fan hyn nawr, bach o'r llysiau nes i wedi bod yn y ffwrn. Mae rhaid i rostio am just dros hanner awr. Mae'n barod i fynd. Mae'r tray yn dwym, gadewch chi fo oeri chydig. Oce, so gymer ni bach o'n panas ni. A tatws melys. Tatws melys, ie. Sy'n rhaid wedi nhw, os chi moyn, gallwch chi dod i cwbl o tatws melys yn y ffridge. Gadewch chi'r crôn lan. Os tynnwch chi'r crôn bant o tatws melys, neu ddeth mynd i bosib i gyd. Ie, so, bach yn fawr o'n ni. Hwna di digwydd i fi sawl gwaith. O beth, yn y croen i ffwrdd? Ie, o'n i'n gwybod ti ddim O'n i'n callach. Ti'n gweld yn lliwio lan yn neis. So, cwbl o rhain, droi fe rwy'n i chi gweld. Do nhw wedi? A mae gen ti... Waw. A dyna compost dwi'n hofio, dwi'n poeni. Saws lligeiron yn un oes? Na gys a fi fyna'n, just lligeiron i berwi, bach o sydd oren, a wedyn, just i berwi lawr tra bod i'n coginio. Felly bod yna, diolch ti ddim hwnna dy hun fyna?
Mor syml hynny. Syml. Mor Mor syml. Dipyn fwy o waith. Bach yn grefi ni. Yna chi. Cyn y Nadolig fach gloi. Hyfryd iawn. Okay. Dwi'n edrych ymlaen i gael claddu fewn i hwnna mewn chydig eiliadau.